Musolman, fura doijja mal ami agi goi. Doijja mal Mog bagiye thíki thíki guli mar de. Mog bagiye thíki thíki guli mar de, ó bái ainol. Arkanor musolman ol. Arkanor musolman ol, dua goró. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam ar dile dua hás gorí. Onorár montú aigí goi báiyain, ó Allah, ferecanir hóbor eri. Hás gorí onorár montú házir óiye dé, kessú Rohingyar hálot daháiyum dé aijja hotá hédun no hoiyúm. Mondur mazé maa boinain rasta gáñça, fotó gáñça ói giyé dé inor babote kessú tuáñráre bidiyo goré daháiyum dé. Báiyain, iín de iín hotá hoité bazi zagói dé héinla ami keén óiye, buzí faijjó né? Ki hoitám buzáitam háre. Ehón Arkanor mazé tuáñráre yar age hoilam dé báiyain, Rohingya zati baf báiyain. Tuáñráre hoilam dé Moge dase, 1942 or mazé Mokka haçi óile hoódde Musolman háittil dé, yá héinla gorí haçibó hoilam dé, yá Mog bagiye héinla gorí cúru goijjé, manúicoré sai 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 ziyán mazé Rohingya asé, yían mazé bum félai félai Rohingya hoduggún hoduggún Rohingya ókkol mari féler Mondur mazé báiyain, baf báiyain. Tóile tuáñra yá ki sai táikko dé, ziín niki Rohingya zati baf báiyain asó, ziín niki bar kule niki Rohingyar murubbi óiyo, Rohingya loiyóre, Mog loiyóre mili tábori hoódde murubbi ókkol onorá hoçé ehón? Saudi Arabottu mato de tará hoçé? Toi ítararé yá tuáñra basó na? Tuáñra no basaibá, baade Mog loiyóre mili tákon ba, Moge genocide goríbo, maa boinoré rape goríbo. Endilla genocide duniyait 9 October ot goijjé na endilla? Tóile báiyain, hétolla beca beci cúkuriya. Ar lamattú faille, Bangladecór babote kessú hotá tará hoiyúm buli aca gorír, kiyólla Bangladecór mazé añára Rohingya zettór mazé asé. Tóile kessú hotá hoiyúm buli aca gorír. Ar Bangladecór mazé Sheikh Hasina asé, Modi akkuré héçe foóñiccé hoódde fúnir. Ó Indiyar Modir héçe foóñiccé buli. Toi tuáñráre faille kessú ekkána lamat daháiyum. Hás goríyoré tuáñra zedún báiyain murubbi ókkol asó, tuáñra saái no táikko, ziín niki elómdar fuain asó, ziín niki tuáñra lekáfora zano de báiyain zedún asó, beggúne tuáñra ze zentú faro héntu lekáleki goró, tuáñra duniyaré yián zanai do, Mog bagiye genocide gorédde yián, aam báfe genocide gorédde yián. Mondur mazé éçe yá, Mondur mazé ó falna fara gom asé, osana fara gom asé, héinla nái báiyain. Noóile tuáñra soógoi hálot, aññí tuáñráre entú cúruttu daháiyum, daháile onorá buzí faribá. Tóile hás goríyoré aññí age tuáñráre Arkanor maa boinaindór mara ekkuttú dahái. Daháile tuáñra cúndor goríyoré sai faribá. Tóile kiyólla hoilé no daháile keéngorí dekíba tuáñra? Soó entú. Arkanor musolman ókkol dua goró. Musolmanor hálot beci betala ói giyé goi. Arkanor musolman fura doijja mal ami agi goi. Doijja mal Mog bagiye thíki thíki guli mar de. Mog bagiye thíki thíki guli mar de, ó bái ainol. Arkanor musolman ol. Arkanor musolman ol dua goró. Musolman ol basai de mone hoile, añárar nola buddi goró Bangladecóttu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra doijja ruza manúic. Ji, ji, báiyain, ekkán saiyó na, ítara hoódde bazi ól, añárar lakkata budde uçá, añárar hálot beci betar ói giyói, añárar maa boin bazi no farir. Murubbi manúic íba hañdi hañdi onoráre aros gorér báiyain, tuáñra yá ki hoibá de? Guruf bátor mazé baade leká fottor loiyóre Saudi Arab ot din Saudi Arab sorkarore lagai diba, Malaysia ot din Malaysia mazé lagai diba niki? Maa boinainde, baf báiyainde ki hoódde fúno. Ekkán faiyó né? Ekkán faiyó no? Yá bana aijja daháiyum de bana, Rohingyar hálot soó onorá. Toi baade arekkán soó, lamattú. Inde manúic farar mazé duk faibar taliye. Í farar mazé duk faibar lagiyé de bóle. Zor sara, hor sara. Ó bazi ól, mondur thon báñgi giyói goi, Mog báñgi giyói legai. Baade manúic ól aiyé de só tuáñra. Manúic ól só. Ei gura mondur thonor manúic. Baade 10 farar manúic beggún ek zagat dol óiye, beggún aizar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji báiyain, yá ekkán deikkó né? Só báiyain, Rohingyar hálot, maa boinaindor hálot só tuáñra. Tuáñra ziíne niki Arkanor mondur thonor mazé ziíne niki ere Barmar militeri loi miliyóre ham goijjíl, yá tuáñra cúm sam hoçé giyé goi, beggún hoçé giyé goi, maa boinain. Eddur mazé Mog bagire lagai diyóre beggún giyé goi. Toi añára hondilla gorí hoitám tuáñrare, yían no hoitám né? Niki tuáñrare añára galali gorí de no? Yían tuáñrare zana diddi. Tuáñrattú héndilla ham ín no gorón accíl. Ítara mori faille tuáñra kiyólla mori no faittá, héndilla hoiyóre niyot bani taza gorí dóri tuáñra yá beggún zar zar bótote te goli giyé goi, uikká uikká giyé goi, yá laásottú Mog bagire maa boinain lagai diyóre tuáñra beggún agagura neli giyé goi. Tóile báiyain, buzáitam háre? Aró hoitám, haré buzáitam báiyain, ó Allah, iín duniyar maze dekíle dekíle foran toran de bazi ól gila óile hoñc uri uçé. Yá ekkán faiyó né, diyán faiyó no. Só báiyain, aijja saiba de bana. Arekkán só. Kene de? Deikkó né báiyain, yá ekkán faiyó né? Lamattú aró asé, añí tuáñrare daháiyum aste aste. Ziín dahái fari ín daháiyum, ziín dahái no fari ín belar gorí óre mora tuáñrare incállah zeddúr fari eddúr daháiyum. Báiyain, ín forda fári zaito sar. Allar kosom, ín tuáñrare honó honíkkare mane ki bála hobolla no, din dhamaka ham no de, honó ki de direct ín hálot dekíyore. E maa boin ín e barijá hále ín maa boin zaibo de hoçé bazi ól, Bangladecót to fara no faille. Maa boin ín zaibo de hoikká bazi ól, ó Allar bonda ókkol, Rohingya zati baf báiyain ín hoçé zaibo de. Tuáñra endilla ekkán sai zai faro. Tuáñra bidecór mazé sára loi faijjó, Saudi Arob, Malaysiar mazé tuáñra endilla gorí manúic ókkol mari félai faijjó, tuáñra Rohingya zatiye. Duwa gorib maa boin endilla thiañ dite óile gurúr mazé aran ala bonnai gorí óre ar ekka dagoró. Tuáñra keéngorí maa boin basai faribá? Tuáñra keéngorí nizor hók loi faribá? Ekzonore ekzone théli fela, ekzonore ekzone baade Mog bagi tabbái gorí baade laásottú ódde Rohingya zatigún mori zargói, Rohingya zatigún furai zargói. Giyé goi tuáñrar kualottú sáf gorí giyé goi, tuáñra yá zendilla fonta gañço giyé goi, yá Rohingya zedún asé, ín beggún óile giyé goi. Tuáñra eçé asó buli ki, tuáñra ki eçé ki, tuáñra 12 tala bildingor uore gúm zaibar uçí uçí niki? E decór hókumote zodi théla no diye óile tuáñra zaiba hoikká, itarar tor betal no óibo. Ín báfo goi. Rohingya maa boinaindóre keéngorí basaiyón de mamala yián tuáñra fikir goró. Tuáñra fikir no goró de óile tuáñra bicí dukkót fori zaiba goi. Tuáñra maa boin hárai félaiba de, tuáñra Arkan de giyé goi de giyé goi. Tuáñrar yá maa boin asé de hín zodi honó ekkán mazé Bormar mazé rakí faijjó de óile, egulo no fargare Bormar rakí faijjó de óile, haiddo maiddo diyóre tuáñralla ekká rasta neelibo. Ítarare zodi honno mikká fargare bóle honno mikká loi zor goijjó de óile, tuáñra giyé goi, tuáñra fura giyé goi. Buzí faijjó né? Tóile yián tó hoddin age tuáñra fúinno beggúne, kiyé de asé berek buli hoibo agare yar, kiyé de asé, matá gona gór bise de asé, 12 lak tiañ, 15 lak tiañ diya foribo, héndilla kessú hotá tará no fúno, ín hoçé yá hou. Inde ekzon dahá no zar yá. Hotá buzí faijjó né? Militeri BGB ga BGB dai, militeri ga militeri dai, laásottú Mog bagire de asé mondugan lagai diyóre, itar beggún tuáñra zar zar bótote maa boinaindóre Mogor adar diyóre, tuáñra beggún neeli giyé goi. Górot diyan ham cúndor ene zogói, báfi zogói báiyain. Tóile hás gorí zedún Rohingya zati baf báiyain bar kúla asó, itarare basaibálla cesta goró, itarare no basai no faró de tuáñra bicí ocántit fori zaiba goi. Yá hom báiyo, tin nam báiyo né? Yá lamattú arekkán só. Só. Manúic zai no faredde, manúic beci de, ere edún manúic ín. Gura thóne giyó giyó yián hoilé. Ó, 15 fara manúic beggún thónot gele gai. Yá ekkán faiyó né báiyain, sairgán ino, ar lamattú aró asé. Lamattú aró asé báiyain. Lamar gún ekkán betalami ekkán dahái faijjón né báfi. Ó Allah, endilla gorí zulum goillé gura fuain ette, maiya fuain ette, juan maiya fuain, bura, añárar maa boin, baf báiyain, Allah billah gorí motó sá gorí aga gura óigiyoi, lassa sá aga gura óigiyoi mora. Uf. Añárar halot hondilla óibo de báiyain. Hé, lamattú tuáñrare kessú hotá hoiyí. Aró só báiyain. Aró só, aró beci asé. Buijjó né? Aró beci asé, aró beci asé. Ei iín só ya. Iín sailé buzí faribá, iín añí tuáñrare belar gorí dhakóttu dahái. Bec dahái no failleyó. Buzá buzá gorí óile só halot. Abas óile fúno. Ó Allah, e ki moza hono. Ó bái, dóro na bái. Mone hoiye kessú kessú anta na, córbot torbot nasta anta na. Ó bái. Ó Allah. Kene hoiye Rohingya madda bái, enta halot ki hoiye bái? Ó Anas, ó Anas. Ó baba, ekka gori, tuáñra ekka gori, añáre bata bata de ni. Dai, así na, dai, dai, dai. Deikkó né, onora obosta dekón né, bazi ól. Lamattú aró asé bidibi. Só Allar mate aijja ek kutulóti saiba de, Arkanor halot só. Yá ekkán só yá. Ó Allah, iín kene bodo bazi. Ó Allah, ó Allah, agagura beggún mora giyói. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah. Ya Khuda, ó Allah, ó Allah. Ó. Ín mor ma noóile ar zonor ma, ar zonor ma óile ar zonor ma óile, ítara tó hondilla lage de, hondilla. Tuáñra aijja guruf bazar mazé uggúa gorá, ere no dahá lagó. Furan amá edine goró. Lamattú aró asé bái, lamattú aró asé. Sai añí aró, ar dahái bere ni sai. Furaiyé bái. Cúkuriya gorí, ekkána gorí hoiyóre bade lamattú de asé, Hasina daiye de yían ekkána gorí onoráre daháiyum faille. Ki goittám, no de fari. Ya Indiyar Modir héçe giyó. Kiyólla? Pablik uggúa ói giyé de tolla. Kiyólla báiyain? Pablik uggúa ói giyé de, ettefak ói giyé de tolla. Aijja Bangladecór sorkar, Awami Lig sorkar híbare honikkaye, eéngorí sailde honikkaye lari faijjé né? No fare. Zettór mazé pablike zettór mazé than maijjé, Duniyar Bangladecór agagura pablike zettór mazé than maijjé, Hasina bittu yala Dhomma. Dhommattu yala de asé, giyaré zaga óijje. Modi hakkuré zaga óijje. Tuáñra aile añáttu daháiyo, tuáñra sai faribá. Alhamdulillah, cúkuriya. Ettefak hoóde yían héndilla diya. Bangladecór yían saiyóre tuáñra ibret hásol goró Rohingya zatiye. Ibret uikká hásol goríba de ólla. Giya Mondhúr mazé hoddin goijjé, giya Bangladecór kemor mazé amottor utal cúru goríba, hín goríba de, tuáñra kessú goríba de no. Hotá buzí faijjó né? Maa boin rastar roador mazé beggún mora óiye de, inore zodi an do. Inore zodi an dile baade kessú ham gorí faribá. Tóile añí hotá lamattú ekkán ar gorí tuáñrare añí dahái, fúno so. تعال، تعال. بنغالي انت؟ ليش هذا كمان برا؟ جيب اقامة، جيب اقامة، جيب اقامة. انت بنغالي انت. بنغالي. Yían ekkán tuáñrare báilalla daháilam do. Na, añára hono, ítarare hono onniyai gorí de no, buijjó né? Toi kiyólla engori di gile, uggwá Azar Oli raza añárare zeddúr fare eddúr saájjo modot goijjé. Yíanor mazé beca beci cúkuriya gorír. Aziya híba zodi Allah naraz óde ham no goittó bóliyore, aziya híbattú decóttu zaga no goittó. Étalla hanniya hoddúrot zai foregói de yían duniyar kuduroti Allaye baade honikiyé no zane. Hotá buzí faijjó né? Hottó alem ókkol íbaye Karunor hít didi mari félaiye, onora deikkó sokor uore. Ar kessú alem ókkol Bangladecór mazé táki no fari hoçé giyé goi, Malaysiat, Saudi Arobot zaga óiye. Zibá niki añárar mufti sáb Mizanur Rahman né, íbar nam, Malaysiar mazé táke de íba. Uggwá saile taile sokol tokol bazi ól, koilla bori loito mone hoó de héndilla gop bái, íbare de asé Bangladecór mazé tákito no de, hókkor abas di de yíanolla buli. Te hétolla Allaye ze honikiyé zodi, ze hono zati zodi beggún uggwá ódde gile, tuáñrare yían buzáibolla zaidde Bangladecór hotá hoóidde no, Bangladecór yían de añárattú hámaká nizor zirani zeppá ítarare zeddúr respect gorá foribó, eddúr añárattú gorá foribó. Aijja zodi híbaye zodi Allah naraz óde ham no goittó bóli, aijja híbattú nizor góror mazé górttu neeliyóre oinno ekkán decór mazé zaiyóre uggwá president dágo no goittó. Ar híbar górttu ki mal saman ókkol maincé loite loite tal dhouwá uddá loi aiccé dé. Dhouwá, dhouwá. Añárar Dhomma Cék Hasinar góror rumot zaiyóre, ziín asé híin matát loi loi, átot loi loi, ze ziyán faiyé. Ekkán mani ki, salonot fá diyé, bát fá diyé, bátor háñi nai, bátor háñi uddá loi aiccé dé. Maincé, pablike, student ókkole. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya Bangladecór pablikor. Ziín niki kolejor student ókkol asó, beca beci aijja tuáñra mehénot goijjó de, tuáñra nizor lou félaiyó de, aijja Bangladecór mazé sistem bodoli giyé goi. Buzí faijjó né? Cúkuriya gorí lamattú 2 minit anik hotá hoiyum. Tuáñra to Allah dile ya beggún de hárai félaila. Arkanor mazé Rohingya maa boin accíl de, iíno borbad de félaila, sairor mikká hárai félaila. Tóile ya tuáñra muúmikká zaiyóre ki goríba? Goríbolla ekkán añí tuáñrare rasta dahá di. Zedún Rohingya asó, ezzonore, ezzonor maare ezzone fáça fáçar mazé no neçái, beggún uggwá óiyore ekkán ze ziyán faro yían loi loçi cúçal loibolla toiyar goró goi. Yían bade eçé ar oinno surot nái. Noóile yían bade oinno surot tuáñra dekó de gile, añáráre dahái diyo, añára giyé tuáñrar ikká zaiyum. Tonzim saile guñça baní binna loi diyóre goinle házinna fán gona foribó. Activist saile 160 no hoó tonzim asé bóli. Hoçé giyé goi tuáñra 160 tonzim? Honó uggwá maa boin basai no faille, honó uggwá muúntu zaiyóre akka di no faille, híinoré daháiyóre tuáñra thiañ hái faijjó hoilé, te tuáñra to ar duniyar mazé táka kiyólla foré? Buzí farór né hotá hoiddé? Étolla añár torfóttu dawot fura Rohingya zati baf báiyaindóre, zedúnore hotá dawot honnán didde hoití gile, ya maa boinaindór hálot hondilla zodi tuáñra dekór, hítarare basaibólla tuáñrattú ki gorá foribó de? Tuáñra to hono hítarare basaibólla héçe zai no faribá. Tuáñra rotót hamaiyó de héntu kessú tura mura thiañ foicá hítarare di, hono surot gorí, tokiyot gorí, tíyagi faron zodi tuáñra rasta gorí dódde gile, muúmikká zaiyóre tuáñra honódin áttok diyóre uçí faribá. Zodi no goró dódde gile, giyó goi tuáñra. Hítara zodi Honó báiyain de honó Bangladecór tú zodi bút zaiyóre zodi fargara félai zodi gile beggún manúic, te Arkanor mazé manúic félai gile in Mog bagiri, ei di Mog bagiri di. Ki goríba ore? Ki goríba tuáñra? Yala ki goríba de, añára ki goijjum de ya? Iínoré buzí faranán bicí dorhari báiyain. Allar waste meherbani gorí tuáñra ze báiye ze duruttu faro, e duruttu hoijja fajjan no diyóre, tóile tuáñra ki goró engori gile nizor báiyain maa boinaindóre basaibólla cesta goró báiyain. Tóile hotá lamba ói zargói, eddúr óile onora buzí faijjó. Beca beci cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyó. Allah taala hár Ruáingga zati baf báiyaindóre e nizor maa boin basaibólla Allah taala toufik nosib gorouk. Bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.